Sabah ke menyebut iya mai nya. Ke Islam nah. Islam ka. Itu? Enda bukai. Ini orang dusun. Uh, orang Keningau ini. Aku kalau dia tidak. Hmm. Bukai bukai Islam. Islam juga. Tak pernah kau. Undi nama itu. Ah, adik adik konselor jalur. Konselor dia betul. Gawai Antu. Gawai Antu tu inya pengawa ti pemadu iya besai ba bansa kitai Iban. Iya mega siti tanda pengelala bansa kitai Iban. Bisi nemu nama utai tu kumbai Gawai Antu kita semua wai menyadi. Lebih-lebih agi nembiak rebak baru diatu, kala meda baka ni ke orang rumah panjai lebuh maya ngintu gawai antu kita wai. Enti bisi ampit meda pan ka mimit meh pelaba ka aku neh. Iya pelaba pelaba ka aku dunya baru diatu deh. Nyu mimit amai kitai Iban ke agi nemu ngintu pengawa tu. Enda pia iya. Tang meh enda ngawa, channel Panggau Libau tu semampai mai kitai bekenang ke pengawa sereta adat asal kitai Iban dulu kelia. Seraya kitai bekenang lalu seraya nya meh kitai belajar ke adat asal kitai Iban. Nyadi, baka tu ke iya bala semua. Gawai antu tu tadi dikena kitai meri basa enggau ngintu adat pemati ke dikumbai merantu ba lalu orang ke udah parai. Nyadi ba sekeda menua dalam Kiran enggau tunga Saribas deh, bisi gaya dikumbai orang gawai nyungkup. Nyau enda sama ga bunyi ti kitai nyebut gawai antu tu deh laban nitih ke pati ai siti-siti. Bisi mega menua ke bukai nyebut gawai antu tu tadi iya nya rugan. Nyadi gawai tu ukai mina siti ari tanda pengelala bansa kitai Iban. Tang meh, gawai antu tu siti pengerami ti chukup ngerinduka ati semua mensia, enda ngira nya tuai, enda ngira nya biak. Uji ku nanya kita semua, kala tauka enda kita enggau tauka meda orang ngintu pengawa ke dikumbai kitai gawai antu tu? Bisi enta dik kala, lalu mayuh agi nya kena kala neh. Ndai pia iya, semina kala ninga orang tuai besebut gawai antu aja, tang meh enda nemu baka ni orang ngintu gawai antu tu. Tang taja pia, anang mega kitai saru wai menyadi semua laban bisi mega sekeda kandang menua kitai Iban ke nyema ke gawai antu tu enggau niri ke sempar ti meruan enggau mendam agi ke bala kaban tauka sida diri sebilik ti udah midang. Tang, bala bansa kitai Iban mayuh udah megai pengarap baru nya pengarap Kristian lalu udah mega muai pengarap antu enggau mayuh bansa aki ini kitai kelia. Taja pen sida udah megai pengarap Kristian, jalai intu sida iya tu bisi ubah mimit. Ari ketegal mayuh orang ke tuai sereta sekeda raban ke diguna nembuka pengawa gawai nya udah nadai agi baka sida lemambang timang jalung lalu pia mega bala sida ke tau ngirup buluh nya tadi lalu nadai agi. Nya alai, mayuh sekeda menua nembu gawai antu tu enggau jalai lebih moden agi tauka dikumbai jalai muntang lalu enda mega nunda ke ripih atur sida ke tuai dulu menya. Amat mih nya jalai pengintu iya udah bisi ubah mimit ketegal agama enggau pengarap baru. Tang, gawai antu agi mengkang relevan nyentuk ke diatu. Kebuah pia, laban tu mega utai nyadi siti ba adat kitai Iban lalu siti jalai basa ti besai diberi ngagai bala diri sebilik ti udah parai nyerumba lemai, udah mati nyerumba hari, ti udah midang nyerumba petang, ti udah danjan nyerumba malam. Ti udah nadai lalu ninggalka kitai pulai ngagai Batang Mandai. Kelimpah ari basa kitai ngagai bala diri sebilik ti udah ninggalka dunya injau tu, pegawai antu mega relevan laban iya mega udah nyadika kelai kitai Iban. Lalu siti tanda pengelala kitai Iban laban nama kebuah aku madah munyi nya laban nadai bansa bukai di dunya tu bisi nyimpan adat baka ngi kitai tu ngembuan sereta ngintu basa ngagai orang ti udah parai baka kitai Iban. Kebuah gawai antu ti dikumbai kitai nyelai Laban, maya nya meh kitai ngangauka semengat orang ti udah midang iya nya nikal pulai ngagai menua asal iya datai ari sebayan. Nya meh kebuah maya gawai antu tu mesti begunaka lemambang timang jalung laban nya ngeluluka pejalai semengat orang ti udah parai nikal baru ngagai menua kitai ke idup tu. Nyadi asal kitai Iban nemu ngintu gawai antu tu iya nya asal ari ajar Apai Puntan Raga ngagai Serapuh. Laban Serapuh bisi kena tuntung penusah ti besai amai suba. Nyadi penusah Serapuh nya maya nya sida ba menua dia nyau bejarit bala mensia ke parai. Laban bangkai sida ke parai nya nyau nadai diintu, nyau enda dipebasa, nyau enda disengai, enda baka gaya kitai ngintu bangkai kemaya hari diatu deh. Ni nyelai intu pama nyau bejarit parai ne pia ku deh. Alah dik nya. Nyadi gawai tu ditumbuh ke Serapuh tu. Besai bendar reti gawai tu ba bansa kitai Iban. Enti orang ke udah mati enda diperantu reti nya enda dikelai enggau sungkup dipendam orang ke mati nya tadi nya ke tau ngenyai ke nama orang ke ngintu. pemati nya tadi. Lalu dikumbai kitai enda bebasaka lubang apai indai diri empu ke udah parai. Nya kebuah, Iban ninting serak tubuh enggai enda ngenirika gawai antu enti enda ulih suah ngintu sekali dalam seumur idup pen udah manah. Nyadi diatu aku mai kitai bekenangka nirika gawai antu tu tadi. Aku enggai enda nyebut ditu wai menyadi semua enda pia udah meh kitai besebut gawai antu tu neh. Nyadi ungkus dikena niri gawai antu tu ukai baka ungkus dikena kitai ngintu gari gawai biasa iya menyadi. Ukai baka nya, jauh lebih besai agi ungkus iya. Maya tu nuan enda tau kepapas belanja. Laban gawai antu tu kitai enda tau enda ngambi pengabang mayuh bendar lalu pengabang ke diambi enti tadi jauh lebih mayuh agi ari pengabang maya kitai ngintu gawai daya. Kaban belayan ari ulu, ari ili, ni ke semak, ni ke jauh semua nya deka dipadah deka ditesau kitai magang. Lalu ditambah ke mega enggau orang bukai ti sama sepemakai gawai. Kitai ke bempu tau ke niri pengawa gawai antu tu. Lebuh maya ke ngambi sereta nerima pengabang ke datai, enda tau sekali-kali betatak tauka belimit munyi ku jaku kemaya hari diatu. Reti iya, semua buah rumah ke endang enggau saum sepemakai tadi enda tau enda diambi kitai datai ngabang ngagai pengawa ke diintu kitai ba rumah dia. Aku agi ingat maya nya suba ku ngelulu pengawa gawai antu ke ba menua Seribas deh, lalu aku sempat nanya orang ke empu pengawa gawai antu suba sebedau pulai ari rumah nya. Nyadi tanya aku baka tu, iya ari pun nyentuk ke tembu pengawa tu berapa ungkus ti dikena kita ngintu tu tuan? Pia ka aku nanya orang nya tadi. Ko orang ke empu gawai nya madah tauka nyaut aku deh. Enti dikira-kira kasar deh jang, kira ka memangai 50 ribu udah pansut. Nibuh kira ke belanja ke mit-mit nya tadi nya nadai dikira nya. Tang enti dikira alus sigi lebih iya ari 50 ribu. Nya nemu kita kungkat aku meh kita bula uji kita nanya orang kala ngitu gawai antu. Ninga saut iya munyi nya tadi deh pu lama aku ngenung. Tang utai tu ngai nyadi dikumbai kitai bula. Sigi amai munyi ku aku tadi. Pengabang ke diambi endang enda tau ditatak pemayuh iya. Nuan meri orang makai muti kena tiap jam, enti kena tiap minit. Laban temuai ke datai nadai milih maya. Nya kebuah pemakai ke udah mansau mesti udah sediaka magang enda tau pungkang. Baka nya ke tadi menyadi semua. Nyadi enti ba menua tunga enggau Seratok deh. Nya, sapa kita diau ba pelilih menua Betong enggau Seratok nemu kita utai ku aku tu neh. Orang ke Betong enggau Seratok din betimpuh nyentuk ke tiga taun enti ka nirika gawai antu tu. Laban gawai antu tu ukai gawai sepeneka ati kitai ngaga. Gawai antu tu meh pemadu iya gawai paling besai ba kitai Iban. Lalu belabuh meh beranyam ke rengka sebayan tadi deh nyentuk ke ngagai ambis pengawa ngambi asi pulai enggau pungkang rungan. Sema ko jaku. Seminggu orang ngintu gawai antu tu baru tembu. Nya pengelama iya. Nyadi diatu aku mai kitai bekenang ke utai ti dikumbai kitai garung ti dikena orang lebuh maya begawai antu. Nemu kita nama utai ke garung ku aku tu bala peninga. Enggau nama tuju garung tu. Bisi pen kita nya nemu jangka aku mimit mene. Nyadi garung tu tadi endur orang nyimpan ai tuak lalu garung tu tadi dikena ngirit niti ruai lebuh maya gawai antu nya tadi. Baka nya ke iya. Nyadi orang ke ngirup garung tu tadi enda tau orang sengapa laban mali enggai ke alah bulu enggai ke alah ayu. Orang ke udah kala pedengah aja ti ulih ngirup garung tu tadi. Nyadi, tingkat garung tu dianyam nitihka pangkat orang ke diperantu. Ambi ke chunto, enti orang nya kala pedengah, mayuh agi ga tingkat garung gaga orang ke landik beranyam ke sebayan. Lalu garung tu mesti dianyam besambung enggau pangan diri ukai semina ditampil baka nya aja. Uji dinga kita ku ngerintaika leka buah anyam garung tu au. Gadai. Garung tunggal semilan, chapan, selapuk tujang, bubu. Ha, nyadi utai ke sebut ku nya tadi deh, sekeda bansa anyam ti bisi ayan lebuh maya orang anyam garung nya. Lala kita ni bagi bungai ke dipadah ku tu nya tadi bala menyadi. Ti kita endang lala, au endang ngawa meh neh. Uji kita nanya sida ke tuai nemu sida nunjuk ke kita bungai ke disebut aku nya tadi deh. Mai aku nemu laban indai aku. Sebedau iya nyu megai pengarap baru Kristian diatu deh indai aku suba sigi pengawa iya deka enggau orang ti maya sandau hari begawai tepukai gawai besai-besai indai ku sigi indu ke diasuh orang nyugu babi indu ke diasuh orang nganyam karung. Nya nya aku nemu utai tu dipelajar ari indai aku deh kami tu suba nang sigi kah iya megai asal lama asal pengarap kitai Iban tang diatu bai dunya moden nyu lengka pengarap lama nyu megai pengarap Kristian. Ke nya ke tadi. Garung tauka ngirit buluh. tauka ngirit garung. Aa utai tu sama magang tadi mina enda sama kitai nyebut ba siti-siti menua tang meh tadi sama reti. Nyadi orang ke dipadu nganjung garung nya orang ke udah ngirup ai jalung timang sida nuntungka ai buluh tauka nuntungka garung ngagai bala bujang berani ke udah duduk ba atas lesung. Enti nyema ba dalam rumah nya tadi bisi sepuluh iku diperantuka, dia deh sepuluh iku mega bujang berani ngirit garung. Lebuh sida bujang berani ke ngirit buluh ba ruai nya tadi deh, dia deh bala pengabang tauka sida ke sama bisi ba ruai dia lalu betatika pemanah tauka gaya garung ke dianyam. Ari peratika pemanah garung ke dianyam nya sida ulih nemu pengelandik indu ti dipilih nganyam garung nya tadi endang ukai orang sengapa, endang orang sigi amai-amai beberita landik ba chunggai jari. Laban, enda semua orang indu tuai tauka indu biak nemu nganyam garung tu. Tambah mega, kitai jarang amai meda buah anyam tu pansut enti ukai maya gawai antu. Maya bujang berani ngirit garung tu ba tengah ruai deh, maya nya meh semua orang bela jenuh bela sama beratika pemanah anyam buah garung tu. Enti orang ke diperantu nya orang ke beberita, orang ke udah kala bulih dengah lalu bulih mega reta tengkira, lalu udah mega matak kayau lalu nyadi ke pugu kalu orang ke megai menua, Dia deh orang indu ke udah dipilih entadi deka nganyam garung tujuh tauka dikumbai kitai mudur ruru. Nyadi tujang garung 14 iti, nyadi buah anyam garung tadi dikumbai kitai mata ulat reti iya raga sebayan. Apu, nemu kita utai ke aku entadi. Aku tu nyebut-nyebut aja tadi. Utai pelajar-pelajar ba bai indai aku. Endang ngawa ke neh enti kita enda nemu nanya ke kita ngagai orang tuai au. Mung sida madah kita lagi baka ni raga sebayan. Nyadi ai tuak ke disimpan ba dalam garung tadi deh deka diasuh irup sida bala bujang berani nya. Kekadang bisi ke disimpan orang pengaruh. Kekadang bisi ga nadai simpan orang pengaruh nitihka orang ti ngintu. Kitai kena kala ngirup jalung tu enda tau sekali-kali ngirup ai tuak ba dalam karung nya tadi enggaika kitai mati tekala nya. Enggai kalah bulu, enggai kalah ayu. Semina orang ke dipilih aja tau ngirup ai dalam karung nya tadi. Kenya ke iya. Nya. Kati deh. Terang penerang kitai baka ke sekali tu dinga kita semua bekenang ke senentang ngintu gawai antu enggau nama tuju gawai antu. Ti agi bisi bedau terang tau ga kita nanya ba komen baruh da lagi au lagi nemu sida ke tuai nya nyaut kitai lagi neh. Bah kira ke naka nya dulu kena kitai baka sekali tu au nyadi aku ngarap kita enti sama ulih belajar sereta sama udah nemu nama reti enggau baka ni ke ngintu gawai antu kitai Iban tu ke bendar iya. Betemu baru kitai ba video ke bukai ti deka datai mupuk dulu aku. Bye.